¡Hola! Ups, me he demorado 30.000 años en decidir hacer estos Bolivlogs. Todos, durante todo ese tiempo me decían, solo hazlo. Y llegó el día, amigos, en que lo voy a hacer. Soy Sandra y bienvenidos al Momento Bollywood. El Momento Bollywood es una serie de videos que tratan exactamente de Bollywood. El tema específico de hoy es la lluvia. Vamos a hacer una pequeña lista de las canciones de películas donde utilizaron la lluvia como un elemento para crear un ambiente en la historia. Empezamos con la canción y se llama la canción Dekho Na. Un chico se enamora de una chica ciega. Entonces en esta parte estaban comiendo juntos, creo que era una cita, no sé, y empieza a llover, siente la lluvia y todo es como que, sensaciones. La lluvia en este caso hace énfasis en la sensibilidad física como también interna que uno está sintiendo cuando se está enamorando. Y si bien esta canción termina en un toque sensualón, el énfasis en sí de todo esto es más romance. Pero la lluvia también puede implicar un, oh sí, agua, apaga mi fuego. Ay, no sé, a mí me gusta mucho esta canción, me gusta mucho el ritmo. Es una canción sensual, una canción de la etapa del amor que es todo pasional, liberando esos instintos que están adentro. Y veía que algunos comentan como que, sí, esto es de mi infancia, mis papás no me dejaban ver esta canción cuando salía de la película. Se nota porque a veces estos bailes pueden ser mucho más intensos y evocativos que un besito. El amor es muy complicado. Y por eso también podemos usar la lluvia para evocar esos sentimientos difíciles de entender, como en el reciente super hit Janam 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 de la película Dilwale. कसम तुम्हें कसम माँ के मिलना यही एक जान है भले दो बदन हो जुदा मेरी हो के हमेशा ही रहना कभी ना कहना अलविदा. Shah Rukh Khan y Kajol en la película se amaban mucho y por malentendidos se separaron por mucho tiempo y están todavía molestos, medios heridos. Entonces en nuestra canción Shah Rukh Khan le encuentra a ella varada con su carrito Volkswagen, pero Kajol, todo le resbala porque en verdad ella sigue súper molesta. Pero en la imaginación de Shah Rukh Khan, como él todavía siente cosas muy fuertes, se imagina que en medio de esta lluvia se redeclaran su amor y baila en la lluvia como que siempre te voy a querer, pero al final es un poco triste porque todo fue un sueño, todo fue una imaginación. Y ella se mete su carro, chao, me llegas, y se fue. Y Shah Rukh Khan se queda como que eso hubiera sido un buen videoclip. Y lo hicieron. Otra canción involucra la lluvia y un tema triste es Aya Tere Darbar Divana de Veer Zara. Zara, la chica, es musulmana y Veer es indio. Esta relación no puede pasar. Ayer eligieron un señor, que ahí sale en el video también, bigotín. Entonces le llama a Veer, una amiga de Zara, y dice como que, mira, Zara se está casando, por favor, ven y llévatela. Y él dice, ok, entra al templo. Y justo cuando entra, empieza un monzón. Y entonces Zara, que estaba ahí, es como que, lluvia, voltea y lo ve. Y se queda como que vino por mí. Y a Zara de todo le importa un pepino y se va a Veer y ¡pam! Se abrazan. Y esta canción es como que, ¿por qué va a pasar con nosotros? El amor. Basta de historias de amor. Ya. Tengo un límite como con todo, con las historias de amor también. Y pasemos a la lluvia siendo usada como un tema de diversión. Es lluvia. ¿Algunas han ido a la selva y han jugado en la lluvia? Yo sí. Y todos me miran como que, y esta, y este como la siguiente canción, Barsore de la película Guru.
Sale la hermosa Aishwarya Rai simplemente disfrutando la lluvia como una loca. Una chica de pueblo que ama su libertad, ama la lluvia, obviamente, ama su vida. Y se entera en medio de la canción que se van a casar con alguien. Chao, pa, y deja su cartita y se va con su bicicleta. En ese momento, esta canción solo significa libertad y naturaleza y emoción por la vida. Otra canción que es más movida es de la famosa película Dil To Pagal Hai, y la canción es कोई लड़की है जब वो हंसती है बारिश होती है छनक छनक छुम छुम Madhuri Dixit y Shah Rukh Khan bailan bajo la lluvia. ¿Pero qué es mejor que bailar bajo la lluvia? Bailar bajo la lluvia con un montón de chai balls. Niños, niñas, por aquí, por allá, mojémonos, no importa la gripe. Como que la historia, todos sabemos, es un triángulo amoroso, pero en ese momento todos son patas y todos están bailando. No sé, yo los veo desde que la primera que lo vi y me da frío, pero ellos están como que divirtiéndose a 1000 por hora, como la novela. Bueno, para terminar voy a hacer unas cuantas menciones honrosas de algunas canciones que no tratan en sí de lluvia, pero que tienen unas escenas bien marcadas de lluvia que son lo máximo. La siguiente canción es Subidubi Dubidubi Pam Para. El personaje principal se enamora de la hija del director de la universidad donde él está. Y en esta canción, imagínate un baile con un montón de paraguas, mojándose, lluvia, colores, un poco en alusión con las películas antiguas como Shri. Y para cerrar con esta lista de baile bajo la lluvia, vamos a tomar a nuestra hermosa Kajol y recordarla en Meri. Está por su casa y está que baila, que salta entre las camas, que está ahí con su ropita de festejo. Está lloviendo, ¿por qué no? Voy a salir y voy a bailar para mi príncipe desconocido. Súper carismática como ella es, emocionada con su mami, inocencia y alegría pura. Con esto concluyo esta pequeña pero suculenta lista de canciones de películas indias bajo la lluvia. Like si les gustó. Suscríbanse si les gustó. Compartan si les gustó. Nos vemos en el siguiente momento. Bye.